Jeng borong manusani hamjangma tin prokar khengu a hamjangmani bisingo no tebo mawalayo. Jeng borongno bwkharnani swkang kwbang kungno uansongnani nango lamsogo norongno ani waiti channel. Puilano jeng borong manusani hamjangma tin prokar khengu. Puilano number 1 wngkha je saborok bai malayo bobaino hamjago. Number 2 je hamjangma borongno mangkha hinkhe. Number 3 nung bwkha bisingo hamjagui tongmani borok nung sarai yangui tongpru nung hamjangmani borok nono hamjago hinai saka hinkhe jeng borokno hamjangnani swkang character haikeba tomung samungrok swkang sinani nango. Tei kaisa nung judi relationship o tongui tongkha hinkhe nung jora tongsini no nini relationship no bwkha bai khe kwrak khe swnamui narakdi relation kaham tongsini no jate ulo relation bayatui. Ang khayo norogo video ni bisingtwi kisale srungmung mankha hino tomungno norogo video no sajagui tongkha hinkhe like subscribe tei share khairadi hinkhe tinin bagui asungno norok bai next video malai phinai jotono no hambai.